Дорооболорун. Чэ, биһиги бүгүн отон бу баанньыкпытын туох диэн буоларый? Хайы кэллибит. Обкатка да. Обкатканы кэллибит. Бэйэбит оҥорбуппутун иһин биир биһиги туохпутун барын тулуйуохтаах уонна бэйэбит астыныахтаахпыт. Оччотугар биирдэ эрэ биһиги күүстээхтик рекламаны ыытабыт. Чэ кириэхэйин. Таһырдьаттан Выводтанан турар жаһап, анараа же бэйэт холбур булахат те. Онну курдук баня под тапочки диэн биһиэхэ барыта бар. бар. Биһи холобура манна билигин суунар тэрилбитин кэллибит. Если что, суунар тэрилгитин иччэ да кэлимиэххитин сөп эһи. Маны ылар түгэҥҥэр. Тапочка сотторгут барыта бар буолар. Просто кэлиэххитин эрэ наада. Онно мана по желанию, маны маслалыаххытын по желанию уже. Очо и службалыа. Те онно бу Көрөн эрэ бу шедевры. Манна просто дии санааман да вот бүттэ. Так, мин ото просто уу аҕалбытым. Эн уута аҕалаар диэтин дии. Э, бу бу үүттээх чэй. Так, убаһа этэ. Убаһа этэ. Лимон. Бу туус аҕалбытым манна. Э, кэмпэндээйи тууһа баар бытта бу хас биирдии баанньыкка ото биһи бэйэбит туохпутун Айылҕабыт саха эрэ айылҕата оҥорор туһа Кэппэндээйи тууһа онно бу сиэлиит тааһа баар буолар. Хас биирдии баанньыкка барытыгар баар буолар. Подарок. Комплегар диэххэ. Бу кэппэндээйи тууһун холобура эһи үчүгэй баайдык бу паарданаргытыгар уутугар кутан бараҥҥыт ыстаххытын отон доруобуйа туһалаах диэн этэллэр. Ол иһин ото кэмпэндээт уһун Сунтаартан ыыттарабыт уонна бэйэбит манна хас биирдии баанньыкка комплекка уган Уонна бу муоста туһунан кэпсээр Дмитрий. Туох решениетын ылбыккытый? Муостабытыгар биһиэхэ манна бастатан туран бу поддоннары көрөбүт дии. Поддоннарбыт биһиэхэ барыта тиит мастан оҥоһуллан сыталлар. Тиит мастан оҥоһуллан сыталлар. Тоҕо диэтэр кини тиит мас быдан влагостойкай буолар. Онтон кытаанах материал буллаа дии. Аллара түгэр буоллаҕына гидроизоляциялаах, самоклеющай. Ол иһин манна ыскаптаах барыта ол өттүгэр. Онно бу аннытыгар, маспытыгар барытыгар туохтаах подложкалаах. Били гидроизоляциябытын харапайдаан биспэтин гына. Манна чугастан уһулара. Холобура уут манна кэллэ, ыскаптаах манна биллэр биллибэт. Манан кэлэн баран ол онно стикайдыыр. Оннотон турбатын таһааран биэрэр. Парилка өттүгэр эмиэ аннара өттүгэр стикайдыыр. Парилка өттүгэр наоборот манна абытай. Абытай. Бу парилка өттүгэр ол онно Парилка уотну маты бара. Опа. Ол өттүгэр стикайдыыр, онно уут онно түһэр. Сөп. Бу барыта съемнай туохтар поддоннар. Маны холобура ылан бараҥҥыт эһэ Олору гидроизоляциятын хуйуоххутун бу гидроизоляциятын бу кыратык үлэ барбыт пулната иһин биир кирдээх ос. Бу гидроизоляциябыт барыта клейдэнэн сытар кини. Манна үчүгэйдик барытын хомнуоххутун маары булаххытына барытын таһааран баран ууннан просто ыһан биэххитинэ. Либо керхеринэн да тугунан да. Гидроизоляция от компании Техниколь. Вот та. Уонна буллаана туохпутугар оһохпутугар кэллибит да. Абытый. Оһохпутугар буллаана все по феншую, ха. Бу манна итии ууну ылыахпытын сөп биһиги биэдэрэбит эмиэ в комплекте бар буолар, хаамыската в комплекте бар буолар уонна бу манан эмиэ ари аһара күүскэ майарынар булааны кырдык кыччатан биэрэбит бу манна хөп. Максимально да хаптахатына манна үгэрдээбэккит, потому что манна ограничителлээх. Кини хайдахтааны хайаабат. Буруота манна кэлэн тэбэн биспэт хөп. Абытай, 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 пока так майдын. Уонна бу оттон бу Дубовай веник. Дубовай онно туох киэнэ эмиэ бар. Березовай эмиэ бар. Уонна эмиэ же манна сиэли таа эби эмиэ бар. Бу исполнениебит тугуй? Истиэнэбит онно бу. Истиэнэбит буоллаҕына биһиэхэ барыта липа. Парилка иһигэр. Парилка иһигэр именно липа. Онто ити түөр уже тугунан бэһинэн бар. Сосна. Оттон бу туохпут буоллаҕына сидушкаларбыт обработаннай барыта били термо обработаннай диэн буолар. Кини туохтуур. Таһылааһа тулуйар. Уонна оһохпут анныгар бу уже стяжка кутулунна в целях пожарной безопасности. Уоннатан оһох кытыытынан эмиэ барыта туга эмиэ баар. Истинэбит итийбэтин гына. Уонна үөһэ Үөһэ бу курдук. Көрдүгүт Бу таҥастарбытын эмиэ бу бэйэбит оҥорбут туохпутугар ыйаан бистибит үчүгэй баайтык барыта бу. Бу бу барыта эмиэ в комплекте киирэр. Бу полкат в комплекте киирэр. Бу мас уурар туоххут эмиэ в комплекте киирэр. Бу полка в комплекте киирэр. Бу стол в комплекте киирэр. Бу эмиэ в комплекте киирэр. Уонна баара уоҕа 670 тыһынча. Бырастыы гынара баһаалыста миигин. Көрөрө. Бу маны кырдык кэпсиэххэ. Бу хас хас биирдии туох деталь диэххэ да бу баанньыкка барыта задуманный. Таптаан оҕолор. Аха, таптаан ис сүрэхтэн барып эһиэхэ анаан удобнай буоллун гына. Бу сидушка бар батты бу креслобут. Бу под стиль барыта, онно холобура эмиэ маннык уута стекайдыр гына барда. Аҕас. Инчэйэн киирэн олордун, манна ууга олорбоххо инчэҕэйгэ. Уун истекайдыыр, куурар үчүгэйдик. Оннук курдук. Уонна бу кыһыммыт минус биэһинин буолар дии хороор. Ол иһин бу дьиэһиттэн хайыыргын гынныбыт, тапиигынаргын. То есть дьиэһиттэн биһи манна оттобут. Тас өттүгэр по желанию мен ороппутун оттор гына хап. Хим биир манна кыратык индивидуальный эмиэ проект эмиэ баар буолуон сөп. Ол индивидуальный проект холобура оҥорор буоллахпытына хэп биһиги наһаа улахан оһох баанньык буллаана бэйэбит харчыбытынан оҥоробут. Хөбүлээтэххитинэ ылаат, хөбүлээбэтэххитинэ как бы ылбаккыт. Да, а так биһи наличии бааллар маннык баанньыктар өссө хаста бар дии. Өссө хаста бар, ол иһин атлаһыаххытын сөп. Эһи атластыгыт, келлигит, баанньыктанныгыт. Өйдөөтүгүт да? Ити курдук. Эһээ масына аҕалан тураран биһэр маннык же. Хорох баанньыктарга обычно туох буолар, ха? Бу парилката ынырык итии буоллаҕына, бот түтэмэ ынырык итии буолааччы. Ол иһин бу манна үчүгэйдик туохтааппыт. Или ботта хара тымныы буолаалар. Или хара тымныы буолаалар. Манна олох комфортный. Холобура биһиэхэ технологиябыт барыта каркасная технология буолар. Барыта по своду правил үчүгэйдик оҥоһуллубута. Если что нет, тахан каркаһа көрдөрүөххүт билигин. Олох күүстээхтик по своду правил барар буллахпытына, оннук ордохпутуна сыанабыт аһара улаатаалар. Аһары күүстээхтик ди. Колор хүрбэ 5 сантиметр гына утепление. Оччо вообще сыанабыт көтө-көтө барар. Кран да көтөхпөт буолар. Бу бэлэм уже почти готовый турар хэп. Манна иһидьэ киирэн көрдөрөр. Барыта фольгированнай изоспан хааллан турар. Бу барыта проклейкаланар. Хас биирдии ыстыыга, хас биирдии туга. Онон барыта проклейкаланар. Бу манан эмиэ ис өттүнэн барбыта сплошной. Хэп. Бу парилкабыт өттүтэ болар. Мостовой поллаана манна же скаттаах оҥоһуллан сытар. Бу, бу манна билигин уже гидроизоляциябыт оҥоһуллар, оннотон поддоннарбыт. Уонна бу озбыт под уклоном сытар. Под уклоном сытар, аха. Биллэр биллибэт уклон. Баанньыкпыт тас өттүтэ буоллаҕынатан фасадный өттүтэ комбинированный буолар. Маһа кытта бу клик фальс диэн материалы туттабыт. Монтаһа клик фальспыт монтаһа буоллаҕына кини барыта скрытай буолар. Самозащелкивающий диэн этиэххэ. Бу уголларга эрэ маннык баар буолар. Манна бэйэтигэр туох даҕаны ис өттүнэн кини фиксациялар туттарыллар онно үөһэ өттүттэн кэлэн олордуллалар. Үөһэ өттүгэр барыта капельниктаах, то бишь анараттан бу ардах түстэҕинэ манна иһирдьэ киирбэт. Манна сразу стекайдан түһэ алар. Чоонно бүгүн в главных ролях биһиэхэ буолуо. Мбаппе. Бу баанньыга бартын олох ким оҥордоҕо дии. Мбаппе мен дьаһалтатынан. Каркааттан хаалаатаххына бастаан Аргада Хомейни амбастаан мостатып онтон дьэ мостатыгар уже стенатын миннитин кэннитин туорайдарын онну курдук каркаһаатахан кэлэр. Да, фирменный чай от Дмитрия Донского диэн буолар. Билин көрдөрүөм. Сахар бар дытынан. Сахар шох. Сахар оннугар мүөт туттаарыммытым дигинэ. Оны мин албатахпын да. Мен албатаххын дии. Онон туга суох. Бу специально түһэргэ убаһатын аҕаллым. Бу мандарин ылабын хап. Мандарин ылан маннык быраҕаттаа эһэбин ылан иһигэр. Это раз. Тэн лимоҥҥун туттуохха да. Чоҕобун. Лимону мен наһаа манна переварщи гына аспаккын. Бу маннык курдук быһахтар атылыахпыт. Туохха, номоххо. Иван чай. Паникаттан элбэх жидкость надо. Пардона киһиэхэ. Ол иһин желательно маннык үчүгэй натуральнай тугунан оҥостоотуктар наада. Химиянан буолбаккара. Иван чай кутабыт. Бу анараа дьиэбэр уже оҥорон аҕалбыт чэйим. Сахара суох. Үчүгэй да. Мед, мед, имбирь, лимон, онно апельсин бар манна. Быһахтар темалары киирдэххэ туох буолла дии. Хайдах диэн этиэххэ сөбүй? Быһах отон бу биһи сахабыт норуота уруу туруккуттан баччааҥҥылыы илдьэ сылдьар тугу дии. Традиция диэххэ да. Отон арааһынайдаан оҥороллор. Ол тимириттэн иҥин тутулуктаах. Бу холобура нержавейка буоллаҕына обычный тугар Аттан бэстэ, алтан бэстэ. Билигин өссө дириҥник маастардары кытары үлэлэһэн киирэн бардахпытына быһахтара олус үрдүк исиһин билиэхпит. Онон ким маннык уһанар устар ин биллэрин онон биһигитини үөрэтэрин диэххэ. Оҥорорго буолбатах просто бу биһи быһахтарбыт туһунан. Так, билигин ото биһи уубут кэлиэҕэ. Уубут кэллэҕинэ. Бу аат уубутун кэтэһэ таарыйа. Аа, уубутун кэтэһэ таарыйа кырдык. Чайдыыбыт иҥиэ курдуктаах. Бу эмиэ туох бездрожжевой хлеб. Барыта олох туох диэххэ да, ПП да. Хайыннааҥҥа дылаттан баанньыктарбытыттан өссө хайыннарыахпыт диэххэ Оннуттан өссө үчүгэй обзордар тахсан иһиэхтэрэ. Бу отон бастакы туох буолла дии. Ход. Ол иһин отон поддержкалаан биһитини биир отон Именно переносной-дарга ход Владивосток. Бу чайниктан чугас буоллун гына розетка. Бу миниктэринэрбэ. Манна Сибирь олоппос киллэрэн Отон мин санаабар билигин томаны үс үс буолан бардыныахпыт. Отон түөрт киһиэхэ комфортный банник диэн. Размерын көстөөтөххө буоллаҕына 4,5 метрэ где-то. 4 метрэ 30 да. Парилкатын кытары бу предбаннига. Онно бу өттүтэ 2,5 метрэ. Исеттар икра буолар. Исеттар икра буолар. Контррейки, обрешетки бараллар. Дүгәйә кыратык миэстэни ылар буолла. Индивидуальный ме заказтыаххытын сөп Миэхэ хантах. А так тынырык тохти переносной диэтэххэ киэҥ. Киэҥ аһа. Олох киэҥ. Туох диэн көрөм ытта. Били киһи бултуу бардаҕына суунан тараанын баҕарар батта. Оннукка оһуой буолуохтаах оннук. Чааһынай дьиэҕэ Чааһын дьиэ Чааһынай дьиэлээхтэр үгүс дьон нэһанааҕыртан оннуктара тиийбэт буолуохтаах. Баанньыктара. Хаама чааһынай дьиэ туга буллаа дьиэ, баанньыга буллаа дьиэ. Ханаан көрүй да, семьяҕа хэптэ. Түөт айфоннаахтар хэптэ, бүтэһик версия. Неужели маннык ол дьиэлэргэр баанньык атлайахтар буолат? Наша бырахтан. Онно на всю жизнь хаалар. Хаалар. Аны оҕолорун суналлар, хайыыллар. Эр, эр киһи уонна маннык паарга сылдьыахтаах. Доруобуйа туһалаах. Уол киһи оҕо сылдьыаттан паар диэн тугун билиэхтээх. Паар диэн буолуохта, сауна диэн, банник диэн. Билиҥҥи оҕолор буллаана бу уһула сылдьар уол баар дии. Душтана душтана сылдьаллар, банниктамматтар. Манныкка киһи эр дьону кытта кэпсэтэн, хайаан, кэҥиир буллаа диэн. Сыана диэн этим. Эр киһи эр киһи. Тон санаан мен ону көрөм. Шок, в шоке этим де бастаан аҕам баанньыкка дьарбытыгар. Да. Туоттаах барыта ойуур дьоннор диэммин оҕо Кырдык психика, конечно, алдьана дьүүт этэ дьонум кэпсииллэринэн. Но уже туох була дии. Олох була дии. Чэ, уонна өссө биирдэ хатылын вплоть до мелочей толкуйдуу сатаатыбыт. Бу икки тапочкада бу хара в комплекте барар. Хотторгут в комплекте эвкалипт. Бу бэргэһэлэр икки. Бу вешалката эмиэ баар буолар. Уонна маны туох дииллэр поджопник, подпопник бэҕэт туох дииргитин. Онуттан мана мин туттааччым улаханнык. А так бу бэргэһэ обязательно. Уоннаттан сели тас хас хос аайы наһаа да элбэх баар хостоохтонор курдукта. Парилкаҕа селит тас. Уонна бу хынньанар эргэһэп уоннаттан кэмпэдээ туха өрийнаар манна хэмиэ подарок бар булар. Уонна бу вешалкабыт эмиэ барыта бу полкалар туохтар бу барыта эһиэхэ баар буолар. Уотун кытта сыанатыһар. Бу остуол буолун туох буолун. Бу манна көрөргүт барыта бар, кроме бу термосин буотах. Оһох эмиэ бар буолар хэп. Уонна то баһаама еще диэн бу бу сэлээбит диэн бу ок бу хыдьар. Ок водовозпут кэллэ. Уута куттара баран. Кэл. Аҕал, аҕал биэдэрэ. Таһырдьа бүгүн минус 37 градус. Хөп. Шөдүк паарданыахпыт онно манна киирэммит ата. Закаляемся! Курдук тохтор баллар, пивной арыылар. Проблатка. А? Эвкалипт суоҕа. Эвкалипт суох этэ. Так, первый заход. О, ой. Чэ, этэҥҥэ үчүгэй баайдык баанньыктаан бүттүбүт. Биир атыланар баанньыкпытыгар Тестири өйдөөн көрдүбүт. Паара олох мощь эбит. Дьэ бүгүн тиийэн дьиэбэр ыныр үчүгэйдик утуйа аалабын. Паара күүстээх, в этом не сомневайтесь. Оннуттан самое главное оттон киһи санаан паартан ордук туох ордук сынньалаҥ баар дии курдук хороҕор толкуйдаан ылабын. Наһаа үчүгэй олох. Уонна ити тымныы уу процедуратын дьэ бэйэбит эримэ киллэрэн эрэбит күүстээхтик. Вот. Чэ, онон ити курдук биллиэххитин сөп, улуус стройга биллиэххитин сөп, Донской Дима биллиэххитин сөп итинник баанньыктар атыыларыгар. Ити инник баанньыктары биһи атылыахпыт, күүстээхтик атылыахпыт, в наличии бааллар. Ол иһин оттон ханатыр олох эппиэттир диэн аатыбыт. Ол иһин уверенно биһиги уже атыылаан саҕалыахпыт.